Mchungaji Ondari atakaposimama kuja mbele yetu kutuletea neno la Bwana, lipate sehemu katika mioyo yetu, ili atakayoyataja katika jina lako Yesu yatufariji katika mioyoni mwetu. Zungumza naye tusimuone, tukuone Yesu, katika jina safi la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Nami ningependa kuwashukuru nyote waombolezaji kwa kuja kwenu kwa wingi kwa ajili ya kumwomboleza mama mpendwa ambaye ametuaga. Nabonye wete mbakwani bona mwensiga mwanyamwarosire tangu ndabakwani ganya natu wake kwa tega karanya garimwe byamule bona mwensipi basi bono tabona ari gutangazirana murandira ati nini nambemo orege ndoye kurukana na kukanye simu yao nyakanye tena wakeri oge ina mbele ya kabere wimule ko matana gukugambia ina mbele ya gatatu tiago chaka kurangiria abantu ngatogende ngakwarugire aina manganao omonto oisa gochaka kuimuka kwenda ne bagi obe na taya na ra mama yona kwana twaumerana lakini kono yuwan kwerese onyensa yarenge kware goikaransa mbono onyensa yarenge kware goikaransa mbono oyugwa mangana ogosemeria gokurugo no goetanitie embera ekiagara omokungu okule no kungu Nyasaye oyole Nyasaye konyete abana ba Nyasaye nera kaleta abanta sense abanta baya abantu bakora kanabia abantu kuriye waitobate musiere abana mbache bamanyugaiga naye tema kuriye kumanya musiere ngote mande korora Usemo buate mucho como mongira no erindente bio moisio minto ya tira rogoro gononyo welte gosora ira erinda mangana ya kolegendoki awenere abana banyasaye pasta musiere igona mamanya wetera omutandao amarandi anana so mtandao ekrogo swali YouTube lika latest sermon by Pr Ondari. You'll get my sermons there. Friday, Mambia, Mogorova, Chinsaivere, Tiuna, Seito FM, 100.3. You'll get my sermon every Friday. Kobeko Borandi Kurwabo, Elindavan Toito, Vaikeren Jili, on the Tachago Tamera Kende, I got some Tandao. No mosacho yo anora agatabanga ninchwe otole mie elinde omoneno ito atigara gotolenda mutambe. Hallelujah. Igwa sani bane ekinta gete korente na mangana yo semeria agote baiga. All signs have been seen. All signs have been seen. Ishara zote zimeonekana. Ni ishara gani? Ni ishara gani hizi ambazo zimeonekana? Inchiri chionsi pia tebete oroli omwana bantu ekera ikaranzina barabo na kwanete nabo ekiagere ngake koraba mochierere bamomorire totebye ayonsi ndiara kole kiminto arabe yakoba tebyelora akabaye bimanyererio igwa abana batata abakasa barene ainara ndetira nchennerie ende ngeri kyanetira agano mwe binarenge wecho ambanga mutuko nachicha lakini asenge nchonde umurandi ngo kwane nchiri yo otoreka nakikyandetira mugaso abantu bonsikerario bayigungekene olio kweta somote nachiche nainde nyabantu barenga ngamba tera lakini asenge njota yotikande merali yake
Tusabe. Omwancho tata sai. Isoma no ito Yesu Kristo. Bono tigoto kigoba kuna no gobanane. Elisadai enseri tualangete. Lingana ya ori kwanwe. Natene ni wandi kwane. Tinkobu akoli kwana. Inkwanere. No wanja kwa uko bakwe. Baada yobo randiyobo. Abana bao barua. Waichire no buya. No wonge bomosalaba. Tosireri ya sekereke. Wikatua koli. Tuasabira Yesu Kristo no motulito. Amen. Bono ninki ago kwana. Kitabu ya Danieli nkori kara mangana manene. Ayago ntigane nogo semerio konene. Danieli isana na ibe kominanye. Aigana ara mangana manene. Ntage tego kwana somo ga sobono. Awanto bon simura. Abapasta mwen simura. Una moi karanseta. Ekimo koranya mwes. Paka msiero mwenyene. Enta korania Yesu kwete na inda kapokiwa korwa saba kule iwa anda boli abasonye mura kankwani karangweli you abasta onya Yesu ta boke tu korwa saba kule angati mwaka yarasa kagamba what again what you want again this assurance alwete kera boke tu korwa saba kule na ronda ke korwa ringa ki na chichi Iwa unango teba. Unaboga tuko wa saba kule. Akagenda igoro. Ya chenda watokora. Logo toro serio bamenyo. Angena kwege toki. Wantu mule mbona asemete. Abantu kumete kembali kwa yarasara. Maboke. Enda. Ndebya mana. Ayeso beke ansi amaya nyoro kere diaboro amaya abuete ansi. Danieli 7 mstari wa 14 Biblia inasema soma ere oyo akae woko gamba Woko gamba. Koratia. Ngoyo woko bwa. Yes. Ngoyo woko basa taka kona abantu ko ba leakage. Ganda ara babo. Ngoyo woko bwa. Mama. Ntatoye. Ndiamoete. Inkare. Ensetra be kugento kieke. Oboroso. Yuko bana banyasai. Ero woko bwa. Iwa. Ona valetera nkorandirero noyo etu okoboa ndera rango tangasa haleluya iwa amsina tena na bateria bantu mwa etu okoboa bochararia bochie county yoba boso ero kwana ero teba ntoyo nkorari wono tangeta bosoku aneta kono bosoku linde haleluya. Oyo narango tangasa chikule chigo ikaire aindenkara irete oyo narango radia basani bane oyo koro kwa Yesu na bana kule abana bana sae namweke amobogi mabwarire. Hallelujah. Okuna kwa wasemeli kwa begeni. Okuna kwa wasemeli kwa Bakristo. Okuna kwa wasemeli kwa bali mangete Yesu. Okuna kwa wasemeli kwa bali muganyete. Okuna kwa wasemeli kwa baharire baganyete Yesu. Okuna kwa wasemeli kwa mongina. Oraire bona tandaza. Igara iro ganyete Yesu. Ekiage na chiche amobogima. Oh. Yesaso Mosalaba Nezoko Inge Ea Ekowe Nyoboruaye Ahoruaya Karwale Ekarwale Botame Paraya Neti Moke Awaru
chengo okira aroka akiyateba soma equality era oyo akaiwoko bwa woko gamba era akaiwoko bwa woko gamba no bonene oboruoti erinda abantu bonsi na ebisaku ate gwateka okay ai badere utuone si aveni bubi enta gocha ukindo iro ero yaka woko bua Radgana rusin asik yange tribume taware avere nani dai ni gorus somarene diwa ero yaka woko bua ero yango o yini mabana akae wagendo kieke okobwa diwa woko gamba akae wokobwa dari okobwa basaigo akae wagendo kieke abarogi bago konyare kera na bugate gento abaiti bago konyare kera na bugate gento kieke abasai nyomba bago konyare kera na bugate gento abasai nyomba oh Yesu Kristo nindigetie manye Yesu obuya bwae mborokie ndoro wotoreka kwaye omwanchani woyo mkwete Wakobuwa nimo maya Yesu ndoro woto oreka kwaye wa anjani woyo kwe erete eni mumanye Yesu ndoro wotoreka kwaye wa anjani woyo kwe so oyo akaiwoko bwa woko gamba obonene oboruoti abantu bonsi na ebisaku abantu b'eminwa bamukorere obugambi bwaye obwa kale na kale obukorera obwa kale na kale isomo lino Yesu Kristo otogigwe obakwe nando agwabonene biamone Elisadai asekeli watokorere Jehova eriseli twaganyete Elisadai olente abana bao asubushubwe itonere twabasukiriyange asekelo kyabonene omuntu w'abaruti omwana orarire otigire abana bayenyuma abacokororia n'abandi baraci bicokoro n'ibicembene tatu itubokobwa ubarinde ubagate ne foundation yabekirwe egendera gukonya abantu bao bono yoba abandi mbara bayimukira amaboko abagurasa umusangiririkano ngekene mbayigwete basemebere yabo mbamanyete bawumiyete umirana nabwo ritari abari bakwe asenga incho basemeri okorera Jehova abana bekunyarekana somugando yomoke otirire bosya Jehova abana bomongina nabekunyarekana mbara bataraja sobosi wao bakwanira asenjira abene nabwanga monekero okorera katikati yamale ekeri manyire byalekana Jehova batebekene naye bakaganyire wana Yesu itoto batiga begendariri umugambi bw'abagambe oli omubekaya ndeka kuruma bune sibuli atagete konyora barakomera tugitere buna abana bao yetali awoti gali bakweli sadai torara mabebe ekiagere kero yito no kogani waito nkolingo monene tonyoro boti wakara na kale ekiagara yantata abasani na bayire kero bakurwa yena na kero ya moito
ebioma tutume birasala makamanya bantu nabona ari kubolingo monene abekorera bayito na indega toko genda yaba toinyorenke kera abantu komena so boiko bwense tumira ni paradiso na kubo saba waito asieso Kristo motole itakara matebe amen Moses ni wana more bas barandi be kama boko ngati umuchi yose buke bas karua bana ba pastor manna waseni